Laengz zingh ih muonz naaiv za'gengh lengc jeiv haic, dor-ziec Tin-Hungh ndau wuov nyei muoz-doic ziex dauh gengh ziex hnyangx yaac mv noic duqv daaih haaix nor gapv zunv daaih yietc zungv haaix nor buangh doic nziaauc naaiv. Gengh weic Tin-Hungh nyei en ceix Tin-Hungh nyei hnamv bun yie mbuo yietc zungv ziex dauh yiem go nyei maaih deix yiem Seattle daaih mv baac ih muonz duqv buangh jienv gapv doic yiem naaiv nziaauc. Laengz zingh Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun yietc zungv. Yie zuqc gorngv, mv zeiz zun bun yie nyei, bun ndiev. Bun yie. Zeiz nyei, hnangv youz gorngv nor, laengz zingh Tin-Hungh oc, bun yie mbuo ndau wuov ziex, daaih ziex hnyangx fai daaih ziex nzunc mv baac mv maaih ziangh hoc duqv buangh ndau wuov nauz doic nziex doic mbuo nziaauc hnangv nor juangc jienv, mienh doic mbuo juangc jienv hnangv naaiv nyanc hnaangx oc. Liuz ih muonz yie mbuo Tin-Hungh nyei ziangh hoc bun yie mbuo hnangv nor duqv buangh hmuangv doic, yietc zungv nauz fai mienh fai nziex fai youz fai ziex dauh naaiv juangc jienv nyanc. Ih muonz yie mbuo nyanc lungh hmuangx hnaangx. Laengz zingh Tin-Hungh nyei fuqv ceix bun cengx ndau wuov domh nauz ninh ndau wuov hnamv taux muoz-doic gapv zunv daaih ndau wuov maaiz ndau wuov lai lorz haaix daaih mbenc mbuo caux ninh mbuo juangc jienv nyanc. A'hneiv haic ndau wuov norm waac njiec jiex mingh, yietc zungv yaac tov Tin-Hungh ceix fuqv bun domh nauz oc. Naaiv jiex laengz zingh Tin-Hungh. Baeqc ni, gorngv dien haaix nyungc fai? Mv haih gorngv. Laengz zingh hnangv. Laengz zingh, laengz zingh, laengz zingh Tin-Hungh. Longx hnyouv duqv buangh mbuo fun doic yietc zungv, ceng mbuo sux mbuo yietc zungv mbuo fun-faqv, fun-weiv, fun haaix nyungc yaac zeiz mbuo naaiv gengh longx hnyouv haic nor benx lengc jeiv Tin-Hungh dorh jienv mbuo buangh doic naaiv mingh maaih hnyouv lorz deix doic. Mv nungx gorngv maaih hnyouv nzauh naaic mbuo mv lorz doic nor nzunc baav naaic mbuo haih nzauh fun-faqv haic zeiz njiec naaiv daaih yie daaih naaiv gorngv wuov, mbuo sienx Tin-Hungh mv sienx yaac baac mbuo daaih doic, mbuo fun doic zoux hnyouv, Tin-Hungh ceix fuqv. Thank you for, thank you for the dinner. You know, you guys prepare everything. I'm just here to enjoy your company, your hospitality. Thank you for Chang and your girlfriend. I don't know what your name was. Huh? Koi. Koi. Koi, Emily. Thank you to the house, Noah Chow. Yeah, Noah Chow. Jessica Lee. Thank you very much. God bless all you guys and continue having us all. We'll be having a happy big family one day. Yes. Yes. God willing. Amen. Thank you. Praise the Lord. Mbuo i dauh. Thank you, Cheng, for the cow. Can we edit that? Laengz zingh Diex, laengz zingh Tin-Hungh, bun Ziouv nyei hnamv, bun Ziouv nyei fuqv, Ziouv za'gengh longx haic. Yaac hnangv gorngv nor, Happy very Merry Christmas to everybody. Liuz laengz jeiv, thank you, you guys, for the great hospitality. Liuz naaiv ndau wuov tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv dauh dauh, bun yietc zungv dauh dauh hnangv gorngv ndau wuov nyungc-nyungc qiemx zuqc nyei, oix duqv nyei tov Tin-Hungh ceix fuqv buangv nzengc. Amen. Lingh wuonh nyei ni, sin-sei nyei ni, hopv nyei zingx, eix nyei se mbuox. Amen. Amen. Dorc ni. Mv dauh mv gorngv loh, nyanc hnangv dauh. Loh. I just happy to be here with all my sisters, brothers, uncles, friends, and nephews. So enjoy the dinners. Okay, thank you. How about you, Phil? Thank you for seeing Uncle. Tim? Everybody. Tim, wanna say something? Just thank you for haven't seen my Dorn Dorn or Yen Dorn in a while. It's good to see them. Yes. And Dong Yang and Dong Yang as well. Haven't seen them in a while. That's right. While, been years, huh? So it's good to see them. We got gray hair now. Hey, Dorn ni. Yie laengz zingh Tin-Hungh, Daaih naaiv nyei dorc, zoux yie hlo daaih dauh. Duqv buangh yietc zungv muoz-doic laengz zingh haic yaac kaux bangc Tin-Hungh, maaih Tin-Hungh wuov laai youz, maaih Tin-Hungh nyei hnamv, maaih Tin-Hungh nyei doic cingx daaih koi biauv daaih bun yie mbuo yietc zungv daaih naaiv gapv zunv doic nyanc hnaangx yiem naaiv laai youz nyei biauv yaac laengz zingh haic naaiv ceng Tien Youz yaac gengh maaih Tin-Hungh nyei hnamv daaih ninh daaih bun yie mbuo nyanc cingx daaih haih duqv buangh doic. Yie laengz zingh haic, tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun naaiv ceng nyei naaiv mingh douc duqv Tin-Hungh nyei fuqv camv. Yie yaac mv haih gorngv nyungc, laengz zingh. Nyaam. For the best one. What is the best? Thank you. Camv daaih naaiv domh dorc mv baac gauh lunx jiex. Domh dorc mangc gauh lunx jiex daaih. Gorngv yie laengz zingh laai mbuo laai youz mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv, mv gunv yie mbuo yiem go nyei mv baac mbuo hec mbuo daaih caux jienv mbuo nzuonx. Laengz zingh Tin-Hungh ceix fuqv ceix en bun mbuo yaac caux jienv ceng, caux jienv ceng maaih Tin-Hungh nyei hnamv camv nor, bun daaih mbuo muoz-doic mingh daaih duqv ngongh daaih yaac taan jienv caux mbuo muoz-doic nyanc gengh laengz zingh camv haic, tov Tin-Hungh ceix fuqv caux jienv tengx. Mv haih gorngv, gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Yie จบ ป.3 nyei naaic. Zoux daaih.